Валерий Иванович Ивандаев 1941 чылда Асхыс аалда тӧреен. Аның пабазы ікі оолғына пӧзік ӱгредіг пирерге кӱстенген. Ол позының сағызын толдырып алған. Пірсі Москвада ГИТИС-те, ікінҷізі Ленинградтағы университетте тоозыбысхан. И анда философский факультет тоосхам, я, ленинградский, и ниме, отделение научного коммунизма тартча ол анда. Анда кӧп специальностьтар анда. А мин научный коммунизм. Но мин андар научный коммунизм тер кіргем, ну, итсе, кӧні тізе, тігі ӱлгӱзер кірерге сағынғам мының андар. Вот. Но минің тігі хайдағ-да оңдай полған ӱлгӱге кірерге. Политический ӱлгӱзер кірерге, партийный полып аларға. Че анда ӱгреніп, тігі пол парған иди, что мин тігі коммунизм сағынаң хыйа парысхам. Валерий Ивановичті піс ӧӧнінде Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институттың, соонаң ХГУ-ның ӱгретчізі, наука тоғынҷызы чіли таныпчабыс. Че ӧӧнінде аны пістің чонда чон чӧбінің пастағы чалоозы чіли пілчелер. Пісті, хакастарды, историязар ла тартчалар. Мының алнындағызына. А если кӧні тізе, мының алнындағызына тігі махтанҷаң оңдай чоғыл. Пістің тігі кізілеріс, мының алнындағы полған кізілер, пісті асхынҷах чон артыс салғаннар. Ну, мында моол чон тігі ниме пісті тарат салған, я. Моол чон тарат салған, анаңар піс енисейский татарлар, піс татарзыбыс. Валерий Иванович философ кізі, прай чуртазын хакастарға пос сағызын, национальный идеяны кирерге кӱстенген. Аның пастағы чардығы областьты республика идіп аларына теелген, амды ікінҷі чардығы хакас чонның санын кӧптелдірерінең палғалыстығ. Пу сурығда ол прай ізенізін пістің ипчілерібіске читірче.